Azul. Yenna-yas winna deg wawal-is: Neḥṣel di zzman iqerṣen. Heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekkni d lfahmi. Ɛewqen yirgazen iḥedqen. Deg ubrid wexxren i lehwayec ad ɛeddin. Lehwayec ɛeddant-asen, nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin. Lehwayec ɛeddant-asen, nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin. Neḥṣel di zzman yegrareb, iɛumm deg-s lekdeb, wi ɛeddan ad d-yini kra. Wi rsan tasebbaḍt teqleb, yenna-d lwaǧeb, d tagi i d lamuda. Wi ṭṭfen di tjaddit yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ay yili uzekka? Wi ṭṭfen di tjaddit yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ay yili uzekka? Wi ṭṭfen di tidet yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ay yili uzekka? Tanemmirt-nwen.